Aujourd'hui, on est réunis pour la 14e édition du tournoi de Nîmes. Ça fait beaucoup de chemin parcouru. On a démarré 300 participants, 5 nations. Aujourd'hui, on a 1100 participants, 30 nations. Ce qui me fait chaud au cœur, c'est qu'il y a 9 médaillés olympiques présents. À titre d'exemple, sur les 4 champions d'Europe 2010, 3 sont présents sur le pas de tir. C'est magnifique. Je ne pensais pas un jour réunir autant de haut niveau à Nîmes. International par équipe, donc une médaille de bronze à un championnat d'Europe Finlande en 2006. Target number 17. Once again, this is set play. First competitor to achieve 6 set points will be the winner. The arrow is 9. 10. 10. 9. And a 10. Got the draw, it's 10. Cercle dans la zone jaune, contrairement aux arcs Ricoeur que vous avez pu voir tout à l'heure, qui eux 29 for each competitor. Remember that we are scoring the inner 10 ring for the compound competitors. Good shot, 10 points. très belle flèche. 10. 10. 9. 10-9 liner. And an 8-9 liner. So Joanna takes Inga shooting first when we resume. She's on target 16, the left-hand target. Nine. 9. 10. Égalité. Veillez à ne pas mettre les flashs sur les appareils photo, s'il vous plaît. 9 just out. That takes a set. It's on the line. Too close to call. The judge will have to decide. Alors on va aller voir cette flèche qui peut donner un avantage important. Liner looks like a 10. And a 9. And a 9. 9. Tied score, 10 points. Joanna finishing with a 10-9 liner, but Inga takes Il y a un cinquième set pour connaître l'athlète qui remportera cette catégorie. 9. Précipitation probablement. 10. 10. Voilà, qui est mieux sur cette seconde. 9. 10. Voilà, c'était l'occasion de désir. 9. And the winner is Joanna Chaussé.
Les qualifications se sont relativement bien passées. Je finis 6e, donc c'était pas mal. J'ai un peu craqué sur la fin. Je fais 3 x 28, donc j'étais un peu déçue. Mais après, j'ai su réagir sur le premier match hier soir et j'ai plutôt bien tiré, donc ça m'a mis en confiance pour aujourd'hui. Et aujourd'hui, j'ai essayé de me mettre que sur moi-même, sur mes sensations et pas essayer d'anticiper, de me dire je vais gagner ou quoi. Donc voilà, je suis restée là-dessus. Après la suite, effectivement, si j'arrive à me sélectionner pour les championnats d'Europe salle, ce serait une bonne surprise et voilà, je pourrais prouver ou bien me faire plaisir sur ce genre de compétition. Et après, mon objectif principal, c'est le FITA, donc le championnat du monde à Turin. Il a le record du monde FITA. Je vous demande vos applaudissements pour Peter Elzinga. The opening arrows of 10. And a 9 just out. Il gagnera ce match, il en est capable. Nine. So Brave Galanty taking that first set. Il a choisi son camp. And it's at 10-10, just to make it official. Brave Galanty leading 2-0, 10 points on that last shot. Peter C'est 128x. score parfait. Il avait su maintenir ce niveau d'engagement sur tout son match. Ray Wilde, champion du monde FITA, champion du monde ici à Nîmes en 2003. Ooh, there it is. That looks like a 10. Souvent le cas en Arcapoulie. And a 10 liner. Inside out, that's a 10. And a liner, looks like it might be out. I can't see it in the shadow, so we'll see in a moment. Probably a 10, judging from the size of the arrow. Ten. 10-10, and we're not absolutely sure, but probably another 10. Ce sera toujours à Peter de démarrer pour ce troisième set. 10. 10. 9. Arrow's a millimeter out. 9. 10. Dot. Dead center. 10. Effectivement, à plus d'un millimètre du 10. Et là, la seconde flèche de Peter est à moins d'un millimètre, mais elle n'est pas sur le cordon.
Confirmation 4. In favor of Braden Galantine, as we continue, we expect that the next set may be very decisive, because if Peter can win the next set, he's going to force things to a head. Wow. That one is a millimeter out, 9 points. Sans aucun doute, l'Américain va la saisir. 10. 10. 10. 10-9 minor, probably a 10. 10 to win, it is a 10. Braden Galantine. I went up in the first arrow. I was a little nervous, and just before the shot executed, the pin dropped out the bottom of the 10 ring, and it went off, and it was kind of frustrating for me because it was such a great way to start off the match. It was terrible. And looked over, and Logan had stuffed his first arrow right in the 10 ring, and it was kind of disheartening, but I stuck to it and came back, and next thing you know, it was 5-1. I was down, and I sat down and told myself, you can do this. You've done it before. It's time to get back to your shot and focus. And luckily it ended up 5-3 and then 5-5. And once it got to the shoot-off, I knew I had a chance at what I needed to do and got it taken care of. I try to remind myself that everyone else who shot this weekend wants to be in my shoes. They want to be up there shooting. And that helps me relax a little bit because I just focus on the fact that I'm up there performing and try to make my shots look as great as I can and hope they hit the middle. Nous travaillons avec Las Vegas maintenant au sein de l'Archery World Cup Indoor Challenge. C'est une mise en place de Coupe du Monde, c'est un premier essai de la Fédération internationale. Donc il y a une manche qui se déroule à Nîmes, une manche qui se déroule à Las Vegas et une finale à Las Vegas pour les 16 meilleurs tireurs sur les deux tournois. It was really great to be able to shoot a match play event in the US. It was just like in Ogden. It was in front of a home crowd with that home mentality. It was wonderful. It was cool to see the first World Cup challenge to be able to win that for the indoor side, and just hopefully I can repeat it and defend it this spring. Donc l'année prochaine, on passe à une étape supérieure en 2012 avec une manche en Asie à Singapour, une manche en Europe à Nîmes, une manche aux États-Unis à Las Vegas et une finale à Las Vegas. Très bonne ambiance, très bons archers, toujours autant de plaisir de voir des très forts du tir à l'arc. Toujours une très belle compétition, toujours aussi bien organisé, un très beau plateau, très agréable à regarder. C'est notre 3e ou 4e édition en fait, donc on participe en tant qu'archer et puis on profite aussi du spectacle. Très belle compète Nîmes. Ça faisait longtemps que j'étais pas venu. Et bah, ça a vraiment bien évolué, c'est un très beau plateau. Elles qui sont depuis longtemps la nation référente dans l'arc classique. Alors toutes les deux sont issues de ce qu'on appelle une business team, c'est-à-dire qu'elles sont professionnelles. Shipjaw, 10 points. Georges qui est le commentateur sur de nombreuses épreuves internationales. 10. 10. 10, 10, 10. Voilà, pas de portée sur la cible 16. And a 10. Une présentation de la coach qui était médaille d'or olympique et qui était l'an dernier dans l'équipe d'encadrement de l'équipe nationale.
souvent assez courts. 9, 10. Alors c'est pas tout à fait le même style d'expression que tout à l'heure. Les filles sont beaucoup plus calmes, mais ça c'est la culture, bien évidemment. Shooting first on target 17 on the right-hand side. Nine. 10 points. 9. 9, 8. 9 points on that one. 10. 10. Draw for the set. We'll take the 6 set points needed for the gold medal. I made a calling error because it looks like the set did go to Miss Lee by a single point to win in order to keep the match going. Il va falloir probablement 30 pour essayer de revenir dans le match. That is a 10. La première. 10. 10. 10. 10. Et voilà, il fallait que cette finale se terminera. 10 to win. It's a 9. See a total of 3 set points, keeping her hopes alive. She's going to need to win the next one outright again, however, to force the barrage, the shoot-off. C'est confirmé 5-3, dernier set. And that's how you start. That's a 10. 9. 9. 9, 10 liner, probably a 10. 10. 10 to win 10 points. On avait dit on joue en retenue, un petit sourire timide, mais elle est jeune en plus. C'est pas de la culture coréenne, bien sûr, mais 시합에 큰 시합이란 생각에 부담도 있고 잘하고 싶은 마음에 si le match n'est pas terminé, Aujourd'hui, le numéro 2 mondial, il a remporté la Coupe du Monde à Édimbourg. The men's recurve gold medal final of the 2011 Nîmes International Indoor. Crispin Twins of Canada, Pan American medalist and the champion of the 2010. Voilà, l'enjeu de cette finale, ça serait énorme, bien sûr, de voir cet athlète. Un 10. 10. C'est la réglage. 9. Scores in favor of Crispin by 1. 10. Crispin does not take the set. It is a 9. 10, 8 et 10, 9, 9. La Brad Ellison, un produit alliant la technique coréenne, puisqu'il It's number 1 in the world
in 2010. Ils sont aussi décontractés que tout à l'heure dans le couloir d'attente où ils ont fait une magnifique chorégraphie sur la musique qui passait avec les pom-pom girls. That's better. That's a 10. And there's a 10. 10. 10. And a 10. 10, 10, 10. Une petite marge de manœuvre. 9. Brady takes the set. Pause noble. Vous pouvez bien sûr applaudir. Brady Ellison with his distinctive pink bow dedicated to the fight against breast cancer. His opponent, right hand side. Nine points. Une ouverture peut-être écoutée. 10. 10. 10. 10. 10, 10, 9. 9. It's a millimeter out. And we have a draw. Or on that set, that is. And a total of 4 points for Crispin Duenas. Voilà, une finale reste une finale. Une victoire compte. Et forcément, il y a quand même un petit peu de stress. And that's just out. 9 points. X-ring. 10 points. Yes, 10 points. Nine. 9. C'est un 10. Brady Ellison. Voilà, qui est fait. Il était là l'an dernier, il avait terminé 4e. Cette fois-ci, il est le vainqueur de l'édition 2011. Ne bouge pas, I was shooting so good today, and I just came out there and expected to shoot nothing but 10s, and even in practice I was shooting good there, and I came out here and I just couldn't see my side as well and a little nervous on the first shot, and I just wasn't focused enough, and it went into 8, and I was like, that sucked. But I got lucky, you know, Crispin shot 2 9s that end and we drew, so it didn't hurt me too bad. It's the finals, but the pressure goes away for me once I'm in the final match, because like you're already there. I mean, you don't, I don't know, it's just weird. It's like I'm already there, so I don't have any pressure, whereas like in the semifinals and the quarterfinals, you're like, if I win this, I'm almost in the finals, you know. So once I get into the finals, I'm really not as nervous.